2016 чыл кӧзідіглерібісте араласхан матырларыбысха ундудылбас іс артысхан. Оларның чидіглерін піс сірерге, аарлығ кӧрігҷілерібіс, ідӧк чарыдарға кӱстенгебіс. Тестегі сығарылчатхан кӧзідібісте Хакасиябысты ырах азаблапчатхан хай пірее чир-суғҷыларыбыстаң, кӧзідіглерібістің матырларынаң пазох хати тоғазып аларға оңдай полар. 2016 чыл піске асхырға поған уғаа яхсы чыл, кӧп сағыстар піс ит сағабыс, хадағ хынғабыс. Паза им ол піс пу чылда сағынғабыс, аны парча име толыбысхан пістің. Вот, паза пістің чииттерде кӧп чыылызыбысхан, піс пол парғабыс кӧп арах, паза піске наа килгеннер, олар уғаа наа сағыстардаң, наа хадағ-та хынтырлар им ол тее идерге, кӧзідерге, пістең хада тоғынарға. Вот аның ӱчӱн піске пу 2016 чыл поған уғаа яхсы чыл. Піс кӧп, уғаа кӧп араласхабыс пасха-пасха мероприятиеларда, позыбыс иткебіс. Пастапсхабыс піс Чыл пазынаң. Чыл пазына піс пастағы хатап ит сағабыс концерт. Анаң піс пастағы хатап араласхабыс пу составтаң, пастағы хатап араласхабыс тадар чонның чыылыста. Піс тоғынхабыс волонтёрлар охсас, хабасхабыс идерге, им ол вот піске чоохтааннар. Паза позыбыс даа араласхабыс. Поғабыс делегаттар. Піске ол андағ уғаа улуғ опыт пирген. Чыылыс соонаң піс тоғынғабыс Аскизский форумға. «Кӱстіг чоннар, кӱстіг Россия» адал тур. Ол тӧртінҷі хатап, идӧк пірігізілер, чииттер килібіскеннер. Саха чирдең, Алтай чирдең, Соян, паза пастағы хатап килгеннер шорецтер, Кемеровская областьтаң. Тун пайрам уғаа улуғ андағ пайрам тадар чонның. Пу чыл піс позыбыс тооза чииттернің площадканы иткебіс. Пасха чииттерге уғаа тың кӧңніне кір парған. Кӱскӱде чӧргебіс пістің кӱресчілернің кубок, чир ӱстӱндегі кубок кӱрестең. Турцияда ирткен. Піске аннар парған Василий Топоев, ол пастағы орын Тун пайрамда кӱрестең ал парған. Паза Феликс Унчугашев, Виталий Чечинин. Олар уғаа позыны яхсы кӧзіт пиргеннер Турцияда. Анда анҷа кӧп чоннар килгеннер. И пасха чылға олар идӧк сурап турлар, чтоб пістің килгеннер пу ох кӱресчілер. Піс андағ сағыс сағыныбысхабыс ит саларға чииттернің 2017 чылда, андағ ох чох тадар чирде республиканский чемпионат кӱрестең. Піс сағыныбысхабыс, кӧбізі хынар килерге, анаң кем ол пастағы орын алза, ол парар Турцияға. Анаң вот піс иткебіс Чиит пайрам. Ол ирткен декабрьда. И аннар кӧп чыл сайын, чылдаң чылға кӧп арах саны ӧстӱр, кӧп арах кізілер хынтырлар килерге аннар. Паза пастағы хатап піске килген Валерий Васильевич Денщиков, ол чоохтаан, что андағ ох чох пайрам пістің охсас по национальным видам иділ тур полар 2017 чылда. Аарлығ кӧрігҷілерге хынғам пу чоохтирға, оңнығ ползын, сағыстарыңар пасха толзын, пӧзік сағыстар сағыныс, паза пасха ниме сірерге пирер. Піс 2017 чыл полар чыл чииттернің, аның ӱчӱн піс сағыныбыс, чииттер идӧк килзіннер, уятпазыннар, таныссыннар, кӧп арах саны ползын пістің паза кӧрігҷілернің идӧк хазығы ползын, идӧк иди чох хынзыннар позының чонны, позының тілді, позының чирді, улуғлазыннар чииттер, улуғлазыннар улуғларды, піди пірлік ползабыс, яхсы пістің пасха ниме полар, піс чуртирбыс уғаа пай, уғаа кӱстіг, хаҷан піс полабыс пірге. Аның ӱчӱн парчаңарны алғыстап турам. 2017 чыл піс сағыныбыс, хаҷан сағыныбызар уғаа яхсы полар, ол полар яхсы. Аның ӱчӱн парча сағыстар тудыс яхсы ла. Хомай сағыстарны хырина албас. Пасха ниме полар яхсы, пістің чоныбыс кӱстіг полар, оңнығ полар, пай полар. чӧрчадыр. Алыптығ тауларым, тозылбас суғларым, арғал чонымның чирі кӧмеліп турчадыр. Соян тағларым, халын тайғаларым, алып чонымның тағлары ағарып турчадыр. Аймах тоғыста тоғынчатхан, ӱгредіг алчатхан оол-хыстарыбыс чидіглерінең Хакасиябысты ырахха саблапчалар. Улуғ ӧрініске, андағ чапчаң чииттерібіс ас ниместер. 16 чыл минің уғаа пай полған. Мин кӧп чорыхтарға пар килгем. Оларның аразында Тағлығ Алтай, паза Уфа город пар килгем. Улуғ алғызым читірче минің ӱгретчілерімге, хайзылары полыс пиргеннер меге ол чорыхтарға пар килерге, тимнеп салғаннар пісті, и орыннар ал килгебіс. Чииттерге кирек постарының сағыстарын читірерге, мин сағынчам, кирек улуғларның сағыстарын постарына аларға. 17 чылға, мин сағынчам, пістің пизінҷі курс полған, диплом ағат пас саларға, пасха чорыхтарға полза пар килерге, наука тоғыстарын арачылирға. Полған на кізі кирек прай сағыстарын толдыр саларға 2017 чылда. Ар даа полза, хорыхпасха, анаң часкалығ полыңар. Адабыс чирі, ағырчы суғҷам, аймах малының суғ тінізі. Аймахтаң чыылған аалҷыларға аарлығ изенні читірчебін. Инеҷем чирі, игірчі суғҷам, илбек малның суғ тінізі. Илдең чыылған тахпахчыларға алтыннаң аарлығ ӱлӱс тӱссін. Алғыс, алғыс, Людмила Самойловна, орта. Ӱлӱс тӱссін прайзына. Алты пулуғны ибіҷекте алты хылых чатхан хағылзын. Аймахтаң килген аарлығ чоныма айт пирер кӧңнім пар. Тӧӧ чиріндегі чонны паза чииттерні культура чуртазына тартып, матлама тоғыс апарча чайаачы-устағҷы Людмила Самойловна Боргоякова. Ол пос кибірлерін, пос тілін хайраллап халарынҷа улуғ тоғыс апарчатхан чайаачы-устағҷы чир-суғҷыларыбысха чахсы кӧзідім полча. 2016 чылда Тӧӧ чирінің чайаачы устары тиксі республикаа сабланғаннар. Пӧгіннер улуғ полған. Кино чылына чарыдылған, Николай Георгиевич Доможаковтың чылына чарыдылған. Пӱӱл піс аймах пасха республика синіндегі, аймах синіндегі марығларда, полған на марығда пастағы орыннар алғабыс. Тун пайрам ирткенде ідӧк пастағы орын алғабыс. Постың піс кибірін астамаан тударға кӱстенчебіс. Паза ол пістің тутхан нимені, пістің ӧсчеткен тӧлге ол пар полдылар. Мин сағынчам, пу чыл піс ниме, ӧткін матлама прайзы тоғынды, тоозазы прайзы, пірдее нименең санаспин, чалахчазының тузында даа албин салча культура тоғынчазы, че андағ даа полза, піс прай нимені хайди тигі сағын полчабыс. Пу тусха аар тустарға пастырып алар, а позыбыстың кӧңнін постың чонынға читірзебіс, олар пісер алдыра ідӧк айланарлар. Пӧгіннері піс толдыразынаң толдырылча. А мынаң мындар алдыра мин сағынчам, ниме, чағдап чатхан Наа чыл килчеткен, Наа чылнаң тооза позымның культура тоғынҷыларын алғыстабызарға сағынчам. Паза пістің амны пір чыл азыра тоғын пари пістің, ниме, аал советінің устағҷызы Зината Ананьевна. Ағаа улуғ алғыс читіріп пирерге сағынчам. Паза тынағ азых парған культура тоғынҷылары, вот, Аграфена Арсентьевна Индіркі Тӧӧде чуртапча. Ағаа улуғ алғыс читірерге сағынчам прай культура тоғынҷыларының. Прайзы часкалығ, амыр-хазых поларға, паза ӧменең хада, хайди тидірлер, тӧгенні дее ӧменең хада кӧдірерге ниик. Піди ле піс чахсы тоғынзабыс, піс пірдее нимеде туртухпин, позыбыстың культуразын, позыбыстың тілін, анаң даа пасха нимелерді піс пірдее чідірбеспіс. Тӧӧ ӱстӱнде, Тӧӧ чирінде. Республикабысты тиксі саблапчатхан чайаачы ӱгретчілернің санында пӱӱн адирға кирек Хакасия культуразының саблығ тоғынҷызын Мария Сергеевна Сартыкованы. Прай позын тоғызына тӱгеде пиріп істенчеткен чайаачы ӱгретчі Ағбандағы Александр Кенельнің адынаң пастағы музыка школазында паза Хакас национальнай олған искусство школазында ӱгренҷілерні хомыстаң чалтырама ойнирға ӱгрет парча. Аның ӱгренҷілері кӧп аймах синде иртірчеткен марығларда араласчалар. Полған на чыл пістің ӱгретчілернің алнында турча палаларны ӱгредіп одырарға. А пу музыка ӱгретчі палаларның пістің ойнаан ӱгреткен соонаң олар ещё нимеде сығып, кізі алнында ойнапчалар. Кічіг палалар ӱгретчізі, абай-иҷезі алнында школа килді ойнап пирчелер. А анаң пасха соонаң ӧскілеп алдыра піс конкурстарға сығарчабыс. 16 чылда пістің полған чапсых солистернің конкурстары. Мин класста пу школада хыйғаҷах палаҷахтар ӱгренче. И ол хызыҷағастар кӧп мындағ четкеннер, чахсы местоларға алып марығлада. Килчеткен 17 чылда полар конкурс ансамблевой музыки. Аннаңар пу йыл палалар тимненчелер. Юрий Шалгинов парған чирінде ол Дельфийские игры деп, мині матых ӧріндірібіскен. Ол анда полғанда мағаа звонить итче, айтча: «Сірер турчазар ба, ниме, одырғала». Мин хорых парғам, нимедір ол пала айтча деп. Че, одыр салдым деп айтты мағаа. Піс, айтчалар, пастағы орын ал полғабыс. Ну, мында Арили сигіріп, мин прай школада айтчам: «О, кӧргіле, ниме, андағ четтір пу пала ӧрініске». Аннаңар піс школада прайлар ӧрінгер аның ӱчӱн. Анаң пу Министерство культурада прайлар даа ӧрінгер пу местода. Пістің вообще прай тадарлар чоны ӧрінген полар. Пістің позыбыс инструменттер, это мындағ чидігге четкенде. Пу иртчеткен чылда кӱскізін пизінҷі республиканский конкурс ирткен, пістің аны иртірче гимназиядағы республиканский детский музыкальный школа искусств ся. Анда парғанда пістің палаҷағастар тох местолар алғлап алғаннар, орны полғаннар. Анда пістің араласхан «Луг», не, ансамбль «Чылдыс» ачабыс. Ам кічіг палаҷағастар пу йыл сентябрьдің ӱгренчелер ойнарға, ал олар тох ӱзінҷі местоны хысхап алғаннар, уже ӧріністіг. А пу 16 декабрьда пістің палалар тох чӧргеннер, хысхы саннарында араласханнар ойнарға, пу детский ансамбльдер прайлар. Анда пістің тох палаҷағастар пастағы орын алғаннар, ікінҷі орын алғаннар, ӱзінҷі орын алғаннар. Вот ансамбль чатхан исте ӱзінҷі орынға сығып алдылар. Кічіг палаҷағастар ікінҷі орынға сығып алтырлар. Сали ӧзіп одырчабыс. Конкурстаң конкурсха. Паза айдар чыхсам, мин пістің чонды прай хығырчам, пістің палаларды, кічіг ӧсчеткен чииттернің палаларын, постарын ал чӧрзіннер, ачылар орыстаң развивать итсіннер ся. Ал чӧрзіннер хайда танцаға, музыкаға, спортха даа айланзыннар ся, прай ол палалар пос время занятый ползыннар, пос время ойнаан полза, олар даа пілбинчелер хайда идерге постарын. А піди олар чӱгӱрчелер, занятый ползалар, олар пасха чирзер парбастар, хомай нимелер итпестер. И позынға польза палаларға тох полбадар. Ну, а мин музыка школаға прайларны хығырчам. Пос инструменттерінге ӱгренерге килзіннер. Олар палаларны сірерді соонаң ӧріндір полар. Сценада сығып ойнап одырлар. Килчеткен чыл пістің аразында чиит чылы полар, чоохтапчалар. Аннаңар чииттерге айдырдым. Постарының алнында улуғ турғыс одырзыннар пӧгіннер. Ол пӧгіннерде чидерге матых-матых кӱстерін салзыннар. Аны итселер, олар ӧзіп одырлар. Позыбыс чонын кӧдірерге сағын одырзыннар. Піс ам чииттерге ізенчебіс, олар пісті кӧдірзіннер. Олар пістің чирде чахсы кӧртізіп чон аразынға прай пос чоныбысты ӧстіріп одырзыннар. Ну и часкалығ ползыннар, семьялары прай чахсы ползын, иҷе-пабаларын хайраллазыннар, ундутпазыннар оларды, иҷе-пасханың палаларның ещё ууҷалары пар, ниме, оларды тох сағын одырзыннар. Ну, улуғ-улуғ часкалығ ползыннар чон. Пістің чонны алғыстапчам. Хазых ползыннар. Чуртастары пик ползын. Тоғыстары прай чонның ползын. Часкалығ ползыннар. Кӧп ӧріністіг ползын чуртастарында. Хазых полаң чоныбыс ӧзіп одырзыннар. Аалдағы чонда айдарым, мал тудып, пай полып одырзыннар. Аал, ойнаан чон пістің патых пайлап одырза, чахсы полар. Сергеевна Сартыкованың паза пір кӧк киреенге чайалған ӱгренҷізі, чарых чылтызах Юрий Шалгынов прай чоныбыстың поғдархазы полча. Юраның узы чылдаң чылға тапталып ла одырча. 2016 чыл мағаа уғаа кӧп ӧрініс ағылған. Мин уғаа кӧп марығларда улуғ чидіглерге читкем. Ол марығлар Кинелевский конкурс музыкальный, паза Дельфийский ойыннар, паза піс оркестрнең хада Москвазар чӧргебіс. Полған марығ «Хысхы саңнары», анда піс ідӧк оркестрнең араласхабыс. Анаң ары пу ирткен чыл минің сағызымда уғаа кӧп чылларға халар. Пу чидіглер мағаа ойлап пирілбеен, мин ол чидіглерге тимненгем, мағаа полысхан минің ӱгретчім музыкальный, ниме, школада Мария Сергеевна Сартыкова. Ол мині хомыснаң ӱгреткен, паза ол мині тимнеен пу марығларға. Концертмейстер ідӧк мағаа полысхан. Ол Лариса Юрьевна Мазай. Мин ол чох, сағынчам, мин толдырт полбаҷыхсам прай сағыстарымны музыкада. Оларға мин улуғ алғыс читірчем. Пу килчеткен 2017 чылда мин сағынчам школаны мағат тоозыбызарға, мағат аттестат алып аларға. Паза сағынчам, анаң андары, тоғыс класс соонаң мин сағынчам музыкаға кірерге. Сағынчам профессиональный музыкант поларға. Мин сағынчам алғыстирға прай чонны паза чииттерні пу килчеткен Наа чылнаң. Оларның пик хазых ползын, ырыстығ чуртазыннар паза часкалығ чуртазыннар. Ағбандағы пастағы номер школада ӱгретчілерге прай оңдайлар пирілчелер олғаннарны кӧг тиріглеріне ӱгредеріне. Роберт Серафимович Чебодаев ікінҷі чылы ӱгренҷілерін чатханнаң ойнирға кӧніктірче. Пастағы халығлар итчеткен ӱгренҷілер чидіглерінең ӱгретчілерін ідӧк ӧріндірчелер. 16 чыл пістің ансамбльға пайрамнығ чыл полды. Тирбіс, хайдағ пістің пӧгіннер полған, аны хайди полза, но, ниме, иртірібістібіс, чидіглер пістің кӧмезігіс улуғ нимес тирбіс, но кӧместең ӧсчебіс. Мин андағ кізі нимеспін, піди пайрамнарға или марығларға чӧрерге. Мині Мария Сергеевна Сартыкова чӧптеп, ой, чуртирға пирбинче мағаа. Анаң ары ниме, пір саринаң Мария Сергеевна кӱлӱк кізі, и мині идӧк тартып парча. Анаң ары ағаа улуғ алғызым читірчем, наверное, и палаларға, и іҷе-пабаларға, и ниме, прай кӧңнілерінең полысчалар піске. ниме кирек, и пістің ниме, директорыбыс Лашкин Геннадий Михайлович идӧк мағат полыс пирген, инструменттер алып, ниме кирек тіпче, сурыңар, ахчаның тіпче, киліссе, полыс пир турарбыс. Ам килчеткен чылда пістің Каналевский конкурста ансамблевое исполнение полар. Аннаңар ағаа ам матап тимнен парчабыс, репертуар пазылығ, ам ниме, халды аны читіре идібізерге, и палаларның ады пу ӱс айға ӱгренібізерге и кӧрімніг кӧзіт пирерге. Килчеткен чыл пістің чииттер чылы полча. Аннаңар пу килчеткен чылдаң алғыстапчам прай чииттерні, пісті ӧріндіріңер. Прай кізіні, тадар чонын алғыстапчам Наа чылдаң, хазых чӧріңер. Кӧзідіглерібісті араласхан прай матырларыбысты паза кӧрігҷілерібісті чардапчатхан 2017 чылнаң алғыстапчабыс. Чоныбыс хазых ползын. Полған на сӧбіре пик хоныхтығ, ырыстығ, часкалығ чуртазын.